Kwiindaba zethu emini nje kuzakubhengezwa ngokusesikweni ngalemva kwemini ukuvulwa kwenkqubo yezicelo ze-NSFAS neminye imiba iphathelene nale nkqubo. Bodwana kapha ekhaya sisamkela nani babukeli bejelo i-DTT ndingaphosisanga amaseko mandikhawule ndiwarhuqa. Kulindeleke ukuba umphathi wemfundo ephakamileyo uGqr Blade Nzimande kunye nosihlalo webhodi ye-NSFAS umnumzana eSABC babe nenkova nonondaba ngalemva kwemini ngokuvulwa kwenkqubo yezicelo zika-2024 ze-NSFAS. Ezisibini kule nkomfa siza kubhengeza ngokusesikweni phakathi kweminye imiba usuku lokuvulwa lokuvalwa kwezicelo. Ukanti apha estudio sinesithethe samanyano yabafundi i-South African Union of Students kwisizwe uAsive Dlanjwa esiza kumngcabazisa ngale nkqubo. Asive siyakwamkela. Khawutsho phakathi kwezinto kuba ningabafundi kuba umphathiswa ngachancatha phakathi kweziphi izinto kuyizibhekezo zawuzenza ngale njikalanga. Mandibulise kuwe msasazi ndibulise kunye kunabaphulaphuli. Silindele ukuba umphathiswa namhlanje abhengeze ukuvulwa ngokwesikweni izicelo zenkxaso lenesithi NSFAS. So silindele lonto yokuqala into futhi bese ifunile kuminister kule veke ephelileyo. Okwesibini silindele ukuba uminister uzawubhengeza kuba inkxaso yabafundi okanye allowances ziza kunyuswa kuba ezi allowances zazigqityelwe njengoba bezinyuswe last year 10% zazigqityelwe ukunyuswa ngo2018. Siyazi ba namaxabiso anyukile so abafundi abasakwazi ngale mali abayifumanayo kuba bazifumane zonke into abazidinga kwenzela into abakwazi ukufunda ngendlela. Futhi silindele ukuba uminister uzawubhengeza icebo lokuba abafundi sithi missing middle ngaba ke abazali abangakwazi ubabhatalela kodwa no-NSFAS uthi bangapha yakwe bracket kuba kuzokwenziwa ngobafundi. So silindele uminister namhlanje uzawusixelela kuba bazawu exhaswa kanjani bona next year. Izinto ezibalekile kwezinye izinto esizilindeleyo njengoba besithilo na kwi statement sethu. Enye into engaphandle kwezinto uminister uhlulakele namhlanje ukuba ancedisane nabafundi kunye nabo abangathathi intweni eMzantsi Afrika. Khawutsho ke Asive isithe se-NSFAS besiqinisekisile sileliziko ukuba zonke ingxaki zenhlawulo zisonjulule. Ingaba bonke abafundi bahlawulwe? Anjalongo msasazi ndithetha nawe nje sihleli nenkulungwane thousands of students abangekahlawulwa kuna namhlanje inhlalo zabo abakazifumani. Ndithetha nawe nje bekufanele nathi sincedise apho sincedisa khona nakwezethu ipokoti kuba abanye bebelindele la nhlawulo ukuze bakwazi ukuba bathenge namatikiti ebhasi babuyele emakhaya. Ndithetha nawe nje abanye bebe stranded kwi-universities baye bayobhala imviwo zabo zokuphela konyaka bengenakutya bengena-toiletries bengenazo zonke into abazidinga kwenzela bakwazi ukufunda. So ndinokuqinisekisa apha phambi kwakho naphambi kwe-South Africa yonke ukuba ayonyani leyo kange bonke abafundi bahlawulwe ngendlela u-NSFAS wayethe uzakwenza ngayo. Nikhe nathi i-NSFAS isecicini lokuba boom. Ingabe i-SAUS isatsho nangoku? Sisatsho awukabukhonto etshintshile. Sawutshintsha mhla abafundi bonke. Ufanele sikhumbule kuba u-NSFAS i-organization exhasa abantu abangathathi intweni. Xa abantu ke abasokola abangathathi intweni bengakwazi ukufumana inkxaso urhulumente yona nto u-NSFAS awayedayelwe yona. Ithetha ukuthi loo nto u-NSFAS akakwazi ukufulfill imandate yakhe. Ixhase lento esiyithethayo kuba u-NSFAS uyilende ukwi-brink yoba awe a-collapse kuba kucacile ukuba ne-leadership ayikho NSFAS. Ingxaki ku-NSFAS iqala kanye kwakwinkqubo yezicelo abafuni bangakwazi ukufaka izicelo zabo kwi-portal. Xa nicinga nina ningabafundi into enokwenza le nkqubo ibe right? Zininzi into yokuqala into esiyiqaphele nesiyifundile NSFAS ukuba abasebenzi base-NSFAS abanalo ikhono kunye nento esithi competence ukuba bakwazi ukusebenzisana nezizicena le process yezizicelo into yokuqala. Okwesibini namhlanje njengoba sitsho silindele uminister bhengeza ukuvula kwezicelo official. No-NSFAS wayetsho njalo kodwa ndithetha nawe nje nxa uya kwi-portal ayikho phaya into ekhombisa abafundi bangakwazi ukubhalisa njengoba sithetha. So zininzi ingxaki ezinye zi-technical kodwa ekugqibeleni zonke ezo ngxaki ziwa ekubeni kuba kube ne-leadership kube nesikhokhelo NSFAS. Into ecacile uba ayikho NSFAS isikhokhelo so kuba kuqashwa abona abantu abarayithi kufunwe nee-system ezirayithi kwenzela uba abafundi bakwazi ukubhalisa ixesha nxa selifikile.
Khawutshe NSFAS ithi phakathi kwengxaki ezenza kube nzima ukwenza umsebenzi wayo kokuba abafundi banikezela ngeenkcukacha ezingezizo batshintsha amagama abazali befuna inkxaso abangayifanele. Nina ningabafundi nithi ezi ngxaki zenziwa yintoni? Intsomi leyo intsomi ngoba ewe bakhona abafundi bayenze lonto kodwa liqaqobana nje labafundi. Aba bafundi sithetha ngabo nawe NSFAS weze apha kuwe wazotsho kuba uzawubhatala i-allowances zabo ezazingabhatalwa ngabafundi abo. NSFAS avumayo nestate siyavuma umuntu uyavuma ngabafundi bafanele bayifumane inkxaso kurhulumente abo ngabafundi abangathathi intweni. Ngabo bafundi aba bangayifumani inkxaso yabo kunangoku abangayifumani inhlawulo zabo kunangoku. So nithemba ukuthi ingxaki zase NSFAS nanxa ujonga okwaxhutha-xhuthana phakathi kweboard kunye ne-executive azozinto ezinokwenza ezo neenkcukacha zabafundi. So intsomi leyo ukuwa kwe-NSFAS akunanto nakwenza nabafundi abanika iinkcukacha ngezizo. Qha into ilele kwiindawo eziyi-2. Number 1, uminister umphathisi uyohlulakala kukhokela i-NSFAS because he's responsible for NSFAS because under i-ministry yakhe. Number 2, abantu abaqashiweyo NSFAS kunye nabakhokelayo NSFAS abanalo ikhono loba bakhokele bafulfill imandate yabo. Khawutsho ke ngamafutshane Mfokadlanjwa umfundi obukeleyo oyidinga ngokenene inkxaso ye-NSFAS ungamcebisa ngelithini? Ingxaki zikhona emsasazi kodwa sifuna ukuthi mababhalise nokuba kunzima kodwa mababhalise ngoba uthi nxa soyifumene la nkxaso yakhona sibabonile abafundi abaninzi impilo zabo zitshintsha befumana nemisebenzi bengamagqwetha bengogqirha through le nkxaso ka-NSFAS. So sithi mababhalise noba kunzima if ikhona ingxaki ekubhaliseni bangasibhalela sikwazi uncedisana babenze sure ukuthi kuthi sivula next year babe sebebhalisile. Asive sibamba ngazibili ngexesha lakho inkosi kakhulu. Masibulele. Goku masithi tsixa nje hayivekile. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezinabo kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe lindeleke ukuba umphathi wemfundo ephakamileyo ugqirha Zimande kunye nosihlalo webhodi ye-NSFAS umnumzana NSXhosa babe nenkomfa noonondaba ngangemva kwemini ngokuvulwa kwenkqubo yezicelo zika-2024 ze-NSFAS. Esesibini kule nkomfa sakubhengeza ngokusesikweni phakathi kweminye imiba usuku lokuvulwa nelokuvalwa kwezicelo. iSoweto International Festival ngumnyhadala weminyaka le oluncedo kubadidiyeli befilimu beli najikelele kwilizwe iAfrika. Lo mnyhadala oliqonga lokufikelelisa amabali eli kwihlabathi ubanjwa minyaka le kwaye uyaqala ngoLwesine eMaponya Mall eSoweto. Apha istudio sinaye uZama Qampi ongumququzeleli sizakwe simncambazise ngawo. Zama siyakwamkela ezindabeni emini nje. Khawu sixelele banzi yintoni le festival ngumboniso bhanyabhanya wantoni? Ndikubulise msasazi nabo bonke ababukele ekhaya. iSoweto Festival ngoku i-10 40 years. Yaqala ngo-1983 khona phaa eMofolo eSoweto. Ngoku iyaqhubeka kulo nyaka iSoweto Film Festival izabe isenza 6 years. Si-edishile as part of iSoweto Festival. So sizabe sihlanganisele sabe senza lento bayibiza ukuthi i-film mart. Kutsho ukuthi nje ubevanga wonke umuntu okwifilimu uzabe khona pha. Sabe sibize abantu base Hollywood bakhona apha bezokulontsha ifilimu abazabe yenza apha eMzansi. Apha eSouth Africa ibizwa ukuthi Alpha and Omega. Sabe sibize iNational Film Video Foundation, sabe sibize iWriters Guild, sabe sibize uDr John Kani uzabe khona naye ethetha uba uzaba steering kuyo le film sithethe ngayo. Sabe sibize iMobile Films ukuthi ungakwazi ukwenza ifilimu yakho uyenze ngefoni. Sabe sibize aboDipopaya abantu beanimation, sabe sibize iPMA, sabe sibize iSouth African Guild Association ezawuthetha ngamalungelo abantu abakufilm making. Sabe sibize uMphomulepo uyaziwa apha ku-Generation, sabe sibize SABC Plus ne-DTIC ne-Independent Back Films collectives. But into esifuna ukuyenza sifuna umntwana wasekasi eSoweto ba understand ngefilm esakhula. And sabe silauncha futhi iSoweto documentary. Senze i-documentary enhle ngeSoweto ukuthi iSoweto iqala phi eDeep Clove yogcina kuphi
Deep Soweto, Great Soweto, North. So sabe senza yonke lento lo mboniso sibonisa into ba iSoweto it has got a good story to tell. And iSoweto is not only about June 1976. Kodwa ke into endiyithandayo ke msasazi into ba sabe silauncha ne-legacy project sase Soweto. I-legacy project apho sabe sihlangana isipartnership nobawo uKhaifa Simenya sithini kuye sithi silauncha iSoweto Music and Film School pha eSoweto Theatre. Okay, khawutsho ke zame iminyaka engama40 40 years yonke iqhuba. Khawuthi ifuthe la eSoweto liyevakala. Liyavakala kakhulu. Kaloku iSoweto Festival kulapho yi-celebration nabo bonke abantu baseSoweto. Abantu baseSoweto bayavuya ngeSoweto Festival kuba bayakwazi uthengisa izinto zabo. Ine-flea market, ine-food and wine, inezinye izinto apart from i-film festival. So kwezi zinto zenzekayo bonke abantu baseSoweto bayaza bazothengisa. Yabona horse racing eyenziwayo eRockville into efana neDurban July, kube ne-launch yezi-movie ndithetha ngazo, kube ne-big walk futhi. But le i-film festival yiyo kakhulu eqokelisa abantu abazuza kubuye kuzo zonke indawo baseSoweto. Yeah. Khawutsho ke njengoku izinto ngoku selezi digital umntwana ofundela ifilimu ingaba likhona ikamva kakhulu. Remember into bangoku digital ivule i-opportunity ezininzi. Le Soweto Festival siyenza apha eSoweto kodwa sabe si-live streamer throughout the world. So wonke umntana uzabakwazi ukuyibona throughout the world le film festival. And apart i-passion zethu ukuthi asifuni umntana afunde ko only i-theory esikoleni angazange ayifunde practical. So silinga nabo bonke abantwana be-TVET colleges ukuthi sibafundise intoni i-practicals kulento abayenzayo through their mobile phones. Yes. Khawutsho ke kwesizika so umsitho nizawuba nawo umuntu ofuna ukubukela okanye ufuna ukujoyina ngenza njani? Ngena nje wena kwi-website yethu www.sowetointernationalfilmfestival.co.za. Uthatha itikiti lakho la mahala ungene. Zama sibamba ngasibini xesha nje lutsha. Siyabulela. Nkosi kakhulu. Amalungu emanyane amapolisa namadindali iphop qhaqhankqalaza ngaphandle kwenkundla kamanje yasemgungundlovu nalapho kuvela abarhanelwa kwityala lokubulala ipolisa. Iphop ifuna ngayinikwa ibheyile umrhanelwa. Intatheli yethu Vusi Khumalo ingamehlo nendlebe zethu apho. Yebo inyunyana yamaphoyisa iPop iqhinqa ngaphandle ke kwenkantolo lapho Peace Respect Magistrate Court bazovela ke la ngenxa ukuthi kukhona abasolwa ababili ababoshelwe ukubulala iphoyisa lapha ke elokishini laseMbali ngaphandle nje kancane kwasemgungundlovu balapha ke baholwa ke unobhala wayiPop esifundazweni uThabiling Mulefu uzositshela kabanzi ukuthi kungani beqhinqela ngaphambi kwenkantolo yalapha emgungundlovu awusitshele kafushane ngezathu ezenza ukuthi namhlanje nifeni izoqhinqa ngaphambi kwenkantolo lapha emgungundlovu. Isizathu esenza ukuthi size sizoqhinqa kule nkantolo yasemgungundlovu ingoba kunomsolwa obulele iphoyisa indiye libulele iphoyisa elizovela enkantolo sizothi cha asilinganikezwa ibail ngoba ukubulawa kwamaphoyisa sekuyinsakavukela la kwisifundazwe nakuzo lonke esontweni nje lidlule lilodwa bulawa amaphoyisa awu5 la eKZN bulawa amaphoyisa awu3 kuleli viki lelidlule ingakho sithi alingalitholi ibail futhi umuntu obulele iphoyisa kumele yenze show ukuthi akaphinde alibone ilanga ufela ejele ubulela ejele futhi sithi ke akube khona ukushintshwa komthetho ukuthi umuntu obulele iphoyisa angachajwa ngemeda nje kuphela ngokuthi uchadwe ngokuthi uyabulele kodwa akachajwe ngokuthi uvukele umbuso ngoba kuvukela umbuso lokho ngakho ke sikhathazeka kakhulu ngezinga lokubulawa kwamaphoyisa ingakho kuwabona amaphoyisa egcwele ela adiniwe kakhulu okuthe kwenzeka nathi sidinwe kakhulu ingakho sithi ke uma impilo yawo noma impilo yomuntu ongenacala isengcupheni akasebenzise ibhamu zabo badubule babulala igebengu zihlome impi against amaphoyisa nathi sithi mayihlome ihlasele nathi uma kuukuthi sizohlaselwa nathi asebenzise amathuluzi ethu sibulala. Sibonga kakhulu. Yebo lokho Nthabile Mulife ngoba ngicela nje manje ucamera person wethu uNomhle Ngubane just untshengisa nje ukuthi amaphoyisa aphume ngobuningi bawo uzoqhinqa lapha ngaphambi kwenkantolo lapha emgungundlovu besho ngasilinye ke bethina abasolo kuyibona okuthiwa babulele iphoyisa lapha emgungundlovu bengalitholi ke ibail okunye la ukuthi uminister obamaphoyisa
ubheke icele urelease izibalo lapho zamaphoyisa ekhombisa ukuthi kuswela ngenyanga uNtulikazi kuya enyangeni uMandulo amaphoyisa sebule hayi ngama-35 okuwukuthi emva kwalokho amaphoyisa abesebule amaphoyisa awu5 esontweni nje lodwa njengoba besechazile umlefu ukuthi emaphoyiseni awu5 abuleyo awu3 awalapha esifundazweni saKwaZulu Natali. Ukanti ngoku masingene kwikhasi lethu lezamaqongo onxibelelwano njengesiqhelo apha e-studio sinayintatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Mkadi masikwamkele khawutsho into enetrendayo. Abantu abaninzi ku social media namhlanje in fact ukusukela nje ukuqala kwale veki bathetha nge-Black Friday ne-Cyber Monday. Sizawuzazi ke ezi events ezimbini kulapho abantu bathi bazithathele okanye bazithengele ezona mpahla bazifunayo ngamaxabiso ehlileyo okanye aphantsi. Sizawuthetha ke ngayo ngabanzi ke ngolesine kwi-feature yethu apho abantu sabaxelela ukuthi bazawuhlala njani be-safe online bethenga ezi zinto nalamaxabiso abawafunayo balumke njani ukuthi bangaskenywa ze-cyber criminals online. Enye into abathetha ngayo ebalulekileyo abantu yi-smart city. Sizawukhumbula nathi apha eSouth Africa umongameli wethu wa-announce ukubana sizawuba ne-smart city. I-smart city ke lilizwe elincinci apho kusebenza ubuxhakaxhaka beteknoloji exactly. iZimbabwe ke yenza le nto nayo. Abantu abaninzi especially abahlali baseZimbabwe bathi yindlela nje urhulumente waseZimbabwe le afuna ukwenza imali ngayo. Abantu abaninzi ke bathetha ngaloo nto leyo ku-social media. Okwesithathu nokugqibela ke yile nto okanye le meko kaNSFAS. Abantu abaninzi ke bathi baluzile ithemba kuNSFAS. Ayisekho into kaNSFAS kodwa ke abantu abaninzi abafana nampele uyazi okokuba sisi-products kaNSFAS sisakholelwa kuthi. Khawutsho ke Mkadi yiphi ividiyo ibuke kakhulu? Ividiyo ibuke kakhulu ngomnye wabafundi othe wa-interviewa. Lo mfundi ke into ebona mayitrende ividiyo yakhe ukholela ekutheni ukuze yena qualify okanye afumane uNSFAS kunyaka olandelayo kuzawunyanzeleka okokuba makavote. Abantu abaninzi bathi ke kubalekile uba urhulumente kwakunye ne-IEC livoter education agxininisise kuyo ngoba lo mfundi lona uyawuthini ukuthi ukuze afumane uNSFAS athi kunyanzelekile uba makavote ngoba kaloku akunyanzelekanga uba mawuvote ukuze ufumane uNSFAS. Yiloo nto ke ibangela uba mayitrende le video. Ophosa amathambo kubabukeli into nabangayijonga ukuya phambili. Elections nalento yeNSFAS. Nangamso Mkadi kusikakhulu. Camakho. Owayesa kuba ngumongikazi kwiphondo laseLimpopo uthi ukungcungcutheka emva kokwenziwa utyando olungahambanga ngendlela kwisibhedlela sasePhiladelphia eDenelton lwasetyhini uthi oluqhaqho yayileyo lokukhupha isibeleko kodwa ngoku lumshiye namathumbu onakeleyo. Uthi olutyando lumbangele ukuba angabisakwazi nokubuyela emsebenzini njengomongikazi kwakwesi sibhedlela wayetyandwe kuso. Isibhedlele iPhiladelphia sisibhedlele esisetyenziswa ngamawakawaka abahlali abadinga uncedo lwezempilo. Omnye wabo ngowayesakuba ngumongikazi kwesi sibhedlele. Lo wasetyhini oneminyaka engama-41 uthatshabalela amaphupha akhe okuba nempilo eyiyo emva kokuba oogqirha bemshiye namathumbu anemingxuma. During that operation, there was a mistreatment whereby my intestines were cut, the small bowel and the sigmoid colon. Then, after 3 days, that's when the wound gaped. Elinenekazi lithi lenziwe uqhaqho amatyeli aliqela ukuzama ukulungisa le ngxaki. Elibhinqa lithi impazamo ezenziwe ngogqirha zikhokhelele ekubeni asokole ukusebenzisa imilenze yakhe ngamanye amaxesha. I lost some sensory functions on my lower limbs because now my toes are contracting. I can't do this anymore. Nangona elinenekazi lesaqhubeka nokuphila nezivubeko zolutyando, isebe lezempilo lithi liyanyuka izinga leziganeko ezikumila nje neziphelela enkundleni. 2018-2019 the bill was at around 8 million. So now at 2023 it's roughly at 63
million, of which is a lot of money. Lo wasetyhini waseLimpopo uMentla esithi oogqirha abamtyandileyo abawulungelanga lo msebenzi kwaye isebe lezempilo liyanqwala nalo ngelithi akulandelwanga iinkqubo ezizizo mhla kuqeshwa oogqirha. Ngoku masithi tsigqatha kumagqama nje zehlabathi. Abavukeli baseYemen baqweqwedise inqanawa kulwandle olubomvu balalisa ngezisu abasebenzi bexhobe befama cala bachophe ngenqwelontaka kwinzonzobila yolwandle bengabhungisanga. Umnini wenqanawa uyakhanyela ukuba le nqanawa isebenzisana namasirayeli. Kwaqu eAlbania amalungu eqela eliphikisayo iDemocratic Party aqhuzise umsi antumeka ngomlilo indlowiso mthetho yanguqulu kubhode nodulubhentsu ngelizama uqanda ukuphunyezwa kwevoti yohlahlo lwabiwomali yonyaka ozayo. Usali Berisha wayesakuba inkulumbuso utyhola urhulumente weSocialist Party ngokuzama ukuvala umlomo amaqela aphikisayo. Qakatha qelele eBrazil izikhukhula zigubungela amazantsi elilizwe zashiya abahlali bembanguza. Kwimeko enje ungase uzithengele isikhephe sokugoduka kuba imoto ngeke ikuncede. Xa siqwela ingqokoqo umrepa uAce Rocky uza kujamela nengalo yomthetho emva kokukhomba ngompu enye imvumi uTerrell Efron noyisakuba ngugxa wakhe emva koxambuliswano wavulela izulu lezandla amatyeli amabini ejongise ngakuye wafumana umrhuzukwana qonqololo. Umbengo mvya ucima umlilo masikhonkezele ezilandelayo ngentsimbi yesixhenxe kubhodlinja makube Khosi Sibehele.